Pasahat tamu muse tutulang ni parumay muna. Nauli tulang. Jadi dihasuton nami. Ala pasahat ton upatulang mo. Law si somma pasahat tamu pinggan panganan tuhorong ni hula-hula dohot tulang ta. Roma hamu tujoloon. Asarap pamu dohot pamuruot ta. Patandahok kamuma tulang ni burutta parumain ni nababan. Sonima dihamu hasuhuton nami. Roma hamu tujoloon lau pasahat ton upe tulang. Tutulang ni parumaeta. Songonima dihamuna horong ni hula-hula duhut tulang nami. Ala neng rona ma amang guru nami pasahat ton upatulang ni ibebere muna. Asa mangaradi mahamu tulang nami dohot hula-hula nami. Oke. Laos sisona dong do amang guru. Suruk-surung ni opuna. Sekalian medisiat ya amang guru. Nauli tulang. Oke, boleh hati mak. Ido. Upe tulang sekaligus suruk-surung yopunga dihamu hasuhuton nami. Nauli tulang. Par musik nami, baik kamu musik na, alin yang Roma nama hami tu tulang nami do hula-hula nami.
Dihamuna hula-hula dohot tulang nami. Nungarohami mandapotok kamu. Lapasahaton akasila sirhanami. Buha raja nami. Ngati paksude amang raja nami dohot tulang nami. Nunga sahat besude. Raja nami nunga. Atong mulyate Pak.